Eh, stop, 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 stop. Bang, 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 op, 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 op. Kenapa? Itu anak saya. Itu anaknya. Iya, naikin dong. Saya kira kuda. Sini. Depan, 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 Depan depan, deh. Depan. Depan, depan. Jangan nyentil-nyentil itunya ya. Trouble ya. Bang, ini belakang rapat banget. Ya memang begitu. Habis minum sari. Ah, aduh. Mohon maaf ya. Kenapa, Om? Om pengen Pepsi dulu. Buang air kecil. Iya. Tolong pegangin ya. Iya. Ini soalnya rem tangannya lepas nih. Pak, maaf Pak ya, Pak. Iya, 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 boleh, boleh. Udah 2 hari, saya ngeliatin kuda mulu pipis, sayanya belum pipis-pipis. Lama-lama ya, Bang. Iya, bentar aja. Pak, ini aku pegang, Pak. Iya, pegang. Pegang Jangan aja, pegang. ngodek-ngodek karambolnya ya.